kungaphuli. Amen. Umiswe loo nto le. Amen. Amen. Kusesimiselo because akuzusumela omnye ngaphandle kokufundisa certificate. Amen. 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 Ayizuqhunya inkonzo ongakakwenziwe umbhedeza usesimiselweni. Amen. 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 So xa usesimiselweni ukuzimisele ngoThixo uba nexesha lokuthandaza ulimisi uba entozothini thini Uthandaza. uzimisele uba ndimise into yakhoyo xa ndizolala thini Uzothandaza. uzimisele ngokwakho ukuzimisela ixesha into efanele ngokuseta i-alarm Amen. uzimisele yebo Amen. ukuzimisela ngento uba uyahamba ngomvulo ngolwesibini ngolwesithathu kodwa ngecawe ndizimisele uba ndizawuthini enkonzweni. Amen. Amen. Uzimisele uba Sunday ngeduduza thini enkonzweni. Amen. Ndizimisele ngoba ndikhonze uThixo. Amen. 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 Ndizimisele ngokuworshipha uThixo, ndizimisele ngokuthandaza, ndizimisele ngokunikela, ndizimisele ngokwenza i-fasting, ndizimisele ngokuquqela kubani uThixo. Amen. Omnye umfo waseNigeria wesithi abantu baseMzantsi abathanda ukhonza. Amen. Amen. Abantu base-South Africa bathanda ukhonza. Wabuyiwe eNigeria kuzobona abantu abakhonzayo. Amen. Amen. Udla mfo phaa eNigeria uba ungligqirha uyazimisela uba yintoni ligqirha and ongabesiqame ngabantu engenaxhalo abantu bothi ligqirha elitheneli and ahambe ezixela nentoni ligqirha and uzimisela uba yintoni uligqirha. Noba ungumKrestu ungumzalwane uphathi bebile ngesahlambe shimana bendlela utheni uzimisele uba ungumKrestu. Amen. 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 So uthi eNigeria uba umuntu uyakhonza uyazimisela ekhonzeni kwakhe if uyathakatha uyazimisela bantoni uyathakatha qha Amen. ukholo lwakho lubethela lonke kulaa nto ade azimisele kulaa nto theni. So lapho xa ndijongayo eMzantsi abantwana bazimisela kuyathiwa nje uba hayi ngamaKrestu kodwa uba hayi uKrestu kodwa akazimisela ngantoni. Amen. Amen. Uyaya nje babuye enkonzweni naye kodwa akazimiselanga. Amen. Kuba ngathiwa inkonzo iqhume kuyini iwaphela loo nkonzo leyo. Amen. Amen. Kuba ngathiwa ngoku uyimfundisi weyabadlana bengavala nkonzo leyo because theni akazimiselanga. Amen. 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 Kuba ngathiwa ngokuthandaza yena angavela hayi ndizindiyozile ndiyalala mnangoku theni Akazimiselanga. uthi makaze qho enkonzweni ngo-10 kuphele inyanga eyi-1 hayi le isunday yamenzi 10 ngeleya izayo enzi 5 to 10 lelandelayo afike 10 past 10 ngoku 10 Akazimiselanga. kanti umntu azimiseleyo bamntana uvele kuthi umhlawumbi uhlala beside C Amen. uthi uphangela esi point Amen. uba umlungu uthi u-8 iliphosa ka-8 hayi akamposi uphokame sikolo lapho kodwa uba uthi angu-10 enkonzweni hayi fika late ingxakiphi anikwazi kwenza u-8 eKape Town emsebenzini kodwa xa uza apho ufika kubani 10 emsebenzini mose xa ufika phaya ulate ungaphungula imali yakho ngasayini ibone ungathini akwenziwenziwa ngolo leyo kodwa hayi yona zihlulayo ilelephi ngoku ekwenziseleni. So le mithandazo yethu sendingathi ayiphenduleki ngenzi kungenxa ukatheni funeka ukuzimisela qha. Haleluya. Ibhayibheli unonye umfo okuthiwa nguDaniel. Haleluya. Wathandaza waqinisela uThixo, uThixo wamnika wama akayifumenanga. Qhubeka wathini wathandaza nangomso waqhuba wathandaza thandaza eyi-1 ngoku nangomso waqhuba wathandaza wabona uThixo uba hayi mani uDaniel kunini amnika nto wayeyicelile uthandaza kanti uDaniel uzimisele uba ndizoyeka engayifumani ndizimiseleyo. Ibhayibhile uThixo wabomokhe kungenxa intsikelo yakhe ayifikanga kweni that is why ezimisele theni ube thandaza into yakho. Amen.
wakho uthandaza into wasam xa uthandaza uzam nazo ayikufike nothi azavela uzam ndikufike amen usakala ufuna ukuthandaza amen xa ufuna ibhayibhile uzam zodubozele noba yifumani funa ukuyazi uba ke ufunda kwibhayibhile wenza isense kunamandla uthandaza babo wenza isense kunamandla. That is why xa uqala uyifuna kuqongo hayi ngoku andizamli ngathi andozizeli ngathi sake akafuna uthandaze akafuna uba ufunde ntoni ibhayibhile because wathi uzifunda uzokwazi ukuthini ukuzimisela. Amen. Abanye bayenza yonke into yaselini akukho ithi bagqibe xa sozela bengathi ngithandaza umuntu ozimisela umisa i-TV program uba umjalesi amisujalesi athandaza ngokuthela ufresh for uthandaza and uzimisela into yoba akubaleka kujalesini kulo kuzimisela kwakho uThixo. Ujalesi ngizambukela adlule ingxaki yami imile yonlini. Amen. So masizimisele kuThixo singazimiseli ku-Big Brother. Amen. Ngoba bathu nazinxaka abantu kwa-Big Brother. Amen. Unikazwe ku-Big Brother. That is why I tell you. Amen. Hallelujah. Amen. If no-WhatsApp okanye no-phone okanye no-Facebook uthathe la Facebook ibe ecaleni uthandaze ngoku fresh. Then nxa usozele ke ngoku ngongoma uthatha uFacebook umjongayo ulawula iwela phezu kwakho ifoni. Amen. Ungaqali ngoFacebook udodonga nje imessage sogqontaza nilale because uzolufika xa sothanza ulale bese utheni sozele unganobuye wathi amen nini because ubuthe usolele ngoku. Omnye umvuzo ngegalo yesokela ngegalo kanti uqala ngantoni ucofa amisela. Umuntu omiseleyo uthi ngokwasafresh. Amen. Athandaze afundise udina kwakhe ngoku yezo zikaThixo athanda ifoni yakhe ngadlale ngayo athini adiyolala. Hallelujah. So umuntu ozamayo ukuzimisela ebomini uqala ngophangela. Hallelujah. Abile ekupheleni kwexesha bese guga ahlale phansi abuye into zakhe abe tablet abe nezibheke ezibekele ndawo asaboni kahle semele ecofa itablet lixeke ke ngoku uthi lapha ngimisela ngantweni kanti litya ukubila kwebuzi la. Amen. Khona sisipha ngiziba ndiphangele nothi ngambili uphangela abe next door kwenye side pha lasize uphangela inight aphangela ngeday wazi eAfrica lamaza ngabe kokhongo kanti. Amen. Uthi usebenze into yoba nxa uphangela apha andanoba usili 10 years ngathi wethe ufika 10 years qha emva kwawo ngifika kwelizweni lakhe uzofika bese isityebi because imali lapha izofika benizi ngayitshintshayo pha. Amen. Usebenze ngokuthini ngokuzimisela. Amen. Wayebuzibo wena ufuna umsebenzi wasemini njengophangela ebusuku okonje ithi hayi ndifuna ulala nje mina uthi hayi ungimisela. Uba uzimisele ubuzokwenza lo umsebenzi ebusuku xa uvukayo kusasa uyokwenza omnye ngokutheni uzimisele. Uthi mina ndizimisele ndiyazi uba imali uba nafika nayo elizweni lam izoba ninzi wena iyawuqelela imali kuwe awuzuba namali engehla kunale onayo. So ingakho uzimisele. Ngathi hayi pha endlini umfazi nayisenzayo wathi sulala ke msekwendawo zonke afunela kuzikola business yakhe. Usuthi ube kunali kuhle ngobuthongo apha. Ubuthongo awubhatali. Xa ubuye emsebenzini pha uyala ngenxa yobuthongo thatha ubuthongo ube ecaleni uthatha imoto ekhipha ii-perfumes. Laa mali perfume izawunceda ngawe le kuncede nawe kwenye into. Amen. That is why man ngikhabe nqondi. Khupha yilona. Ngiyabona zela. Qha ngicindela gawu lokuthini lokuzimisela. Amen. Because imna lahlaba naye something ngiyajabulisa. Nami nxa ndiphangela light pha ngwasaphela lokho. Ithole ngowalala ngo. Kodwa xa ngipeyila ulala. Xa ndikunali ndiwhatsappa wena pendlini WhatsApp uba saphela nangona emsebenzini. Nangokuba walala uxovuka imessage ingapho. Bhalela aninzi.
Mevuka kusasa nisi message then sibhalile. Amen. Izulala wena nondelanga. Amen. Amen. Izimisele emsebenzini nami akangimisele. Amen. Kodwa amncane emsebenzini bengizimisele. Amen. Yabona namhlanje akunight. Amen. Izimisele ngoThixo lapha enkonzweni. Amen. Le ifundo bengizimisele ngantoni? Ngomsebenzi. Amen. Bazalwane, amaXhosa xa sishumayela evesi liyishumayelayo. Inkomo yobuthongo itenaneni. Ayikho. Inkomo yobuthongo ayikho. Amen. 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 That means if singalala, sifumane nebisi. Amen. Sikwazi ngasengo because inkomo zitheni? Le. So ayikho inkomo yobuthongo. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba senyuka imoto ngapha kwezi izinja ngaleqala imoto bathi kanye kuthiwa izinja ngoba imoto etheni ehamba. Amen. Amen. Naqombe nje simkhumbuza ngabhisi yamaXhosa ethi izinja zikokothi imoto etheni ehamba. Wansime zeqhamela. Amen. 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 So masizimiseleni apha kuThixo noThixo ozimisela kuthi. Ueliye wathandaza phaya eyazi bakuyathandazwa. Amen. Kodwa qoma angathandazi ukuba kuthandazwa ngithandaze ngokuzimisela. Amen. Ngiqiniseke. Amen. Abantu baqhoza kufuna unyusa igazi nda. Yabona ngo funa unyusa igazi. Kanti baqhaza ukuthi ufuna uthini? Uzimisele. Athi hayi inkomo yobuthongo ayikho. Kanti bafuna uthini? Uzimisele. Omnye athi qiniseka kanti ufuna uthini? Uzimisele. Hallelujah. Amen. Konye kwenke yami le konke leselalini. Edla obaleka la liba ishiyo oko. Manje yabo imakhwena. Ngajo xa uphinda ubaleka next time uzubaleka uzimisela. Amen. La ngodivile kulonyaka phela siyodika endaweni ekude khona. Kulonyaka. Amen. Ibaleke yagqitha zonke indawo eqela uzigqitha xa ithini? Xa ibaleka. Ibiqala ubaleka iphele phe esikoleni zayo. Amen. Amen. Kanti hayi ngabe nawe ubaleka nababalekayo. Amen. Baleka uzimisela uba siyabonga futhi ngobaleka ngoku. Uzimisele. Amen. Yani ngodivile ibaleka endawo ethile ngoku. Yathi yagqitha cela yagqitha emthandeni. Oh ngoba itheni? Izimisele. Amen. Hallelujah. Amen. So xa usenza lalo lindo phakathi kwesakho konzo i-competition yena konzo i-competition yopheka. So xa wenza i-competition uzungabenza i-competition yopheka wenza i-competition ngokuthini? Uzimisele. Yayiva uzenza i-competition ngokuthini? Ngokuzimisela. Awufundi iBhayibheli imanga phezulu ufundi ngokuthini? Uzimisele. Ithi mase umuntu nanxa ngabe enikela enkonzweni ngemali yakhe funeka anganike ngokunyanzelwa anike ngokuqhutshwa Inhliziyo yakho. so apha enhliziyweni yakho usuka mhlawumbe faka ukuthini? Ukuzimisela. Enze ungaqhutywa ndimi uqhutywe ukuthini? Ukuzimisela kwakho ngaphakathi. So ilizwe engishuma namhlanje lishumela ukuba ulithathe uligcine ngaphakathi kunawe apho wenza khona into yenzayo uzimisele. Amen. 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 Abanye abantu bawuyile namhlanje wayafola angafuna umsebenzi ngomzakayo uthi hayi ndifundise nelisho. Amen. Amen. Kanti abanye bawukhangela umsebenzi uphele inyanga. Amen. Amen. Aphinde nakwenza aphinde hayo futhi. Amen. Amen. Uzimisele. Ezimathezi yena ezimisele uzawufumana incama. Amen. Ngoba uElena wazimisela phi emthandazweni embe kwemvula bambela nyanyana. Amen. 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 Phinde wazimisela wathi ngoku mayinethi. Amen. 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 Ikhona ivesi ethi cela uzophiwa. Amen. Iqoqoza uzovulela. Amen. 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 Ayiqoqoza ukuzimisela, ayilicela ukuzimisela. Amen. Amen. So ikhona le level ethi ela uzophiwa. Ucele ungaphiwa. Amen. Ungiyacela phi? Amen. Kube kala vesi ethi xa sube ukuthandaza ithanda ibalo semazulwini. Level naleyo. Amen. Ilevel engifuna ukuthanda ubeka kuyo namhlanje le ithi xa uthandazayo thini? Zimisele. Amen. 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 Level yesithathu leyo. Amen. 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 Enye level engilosumela ngayo le level ithi uthandaze ngozikiso. Amen. Ngeke ikwenza onyaka ophelele. Amen. Amen. Kanti ngothini? Ngozikiso. Ukuthandaza ngozikiso ukubiza igama negama ungaleka amagama. Amen. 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 Biza igama kahle. Amen.
la kubuya xelela bendlini athi ningaphakaleni ndithele kahle ayicacise amen Amen. ayeke nokolila okayeka noqueen athi nekahle kakuhle. xa nimngcolisayo okanye nxeve umuntu onxilileyo pha adlala uthethe kakubi amen Amen. uyashawuta ke ngoku okanye bhiribhizi unxilile amen Amen. ulwimi liyasongasongana abantu abazithethe kakubi Amen. amen Amen. uba ndiyamshawuta athi akathethe kakuhle Amen. amen ufele ndimxelele ngokahle Amen. ukuthela ngothini ngozingiso so sifuna umntu othela ngothini ngokuzimisela amen Amen. uba uzimiselanga emnikeleni wakho ngothi kazuzimisela ukuthini unikela Amen. iswayiti ibhayibhile ngoku onikela ngokuzibamba ngothi ozibamba naye kuye amen Amen. ithi onikela kancinci othi into ovuna kancinci onikela kakhulu ovuna kakhulu amen Amen. nongazimiselanga nayo uthi kothini akazuzimisela amen Amen. so funeka namhlanje senyuse ntoni iikhawusi zethu sizimisele Amen. amen Amen. ungathi njengokuthandaza uma ulakazi bakayekwana amen Amen. njengokuthandaza uma ucinga uba heyi bafike kulanyano okanye nesithiko sekunane efendlini amen Amen. sophuma kanjani kuyanela nje kodwa yathandaza amen Amen. ndamenza umisela lo mthandazo wenza amen Amen. azothandaza uyaliba noba uweseza ntoni amen Amen. azothandaza uyaliba noba ubushiye abantu endlini amen Amen. awunona uthandaza ucinga uba le foni namikhasa yintoni anenze kodwa yathandaza ngapha amen Amen. vabhela ifoni khubibele vakude amen Amen. ngoba utheni ngoku uyathandaza Amen. uzibuyisela aleluya Amen. xa uthandazayo akufuneka nguwene nok esemnyango Amen. amen Amen. kanti swayithi ibhayibhile xa ufuna ukuthandaza vala igeyithi vala ibhabhu vala icapha Amen. uvala nele kamera uyongena ekamereni yakho Amen. uthixo ulungisele into yoba kwamntu odlulayo angakuphazamisi kwamntu omemnyayo angakuphazamisi kwanto ezayo ithini Iyakuphazamisa. Amen. because kwanto besemthandazweni naye ngoku sekufuna uba ahlale azomamela wena Amen. oxa zawuthi emamele wena leyo nto ithethayo abone ngawuzophuma usithi hayi ndizawuchama ndiyabula Amen. amen Amen. uphinde uba uthandaze unaqala umamela ukhala ifoni uhambe uphendula ifoni xa ujongayo hayi mani imeseji ka-MTN le Amen. ithi uwinile Amen. awuyena ndiyiwinile amen Amen. hayi bayifanele so ethi uwinile uboma Amen. awuyena uwile uthi uwinile ayizimali amen Amen. so xa uthenga yeka naloo foni leyo because MTN izakuphazamisa Amen. ndiyameze ngamqondi kuloo MTN lowo Amen. asathi uwinile kodwa awukhange uwine khawungene ecompetition le Amen. ingeni xa uthenga zala mezi ubona heyi hayi ndiyalinga amen Amen. uthi aqala ubasiyazi kayiphinde ikhale futhi kuthi hayi ntoba hamba uqeleke into ethile endaweni ethile kutsho kalo MTN ngomuzi heyi yanzimanga esi amen Amen. so xa uthenga zayo nowungavula icime ngaloo foni Amen. amen Amen. uvale ibhakla ukhona imzana beyephendlini asihlazana besifake sisipika sisikhalisa amen Amen. wathi nazo zikwisipika sikhalisa yena ngoba uthi hayi ndiyibonile laa nto lasipika senisikhalisayo izandinceda xa ngiqokoza umntu ndingawumva kwamna ndibonibani ngiqokoza secinga ngumntu othenga ndisendicinge mani Amen. iphakame ndiye kuye Amen. kanti uzoyiboleka imali so ngcono nam ndibe nesipika ndilayite sona ndithandaze andizuwena nodlulayo Amen. andizuwena nongenayo nophumayo ndizawuthandaza because uzobe siva isipika naye nam ndibe ndisiva isipika thandaze kuthixo mani Amen. amen Amen. ngolo hlobo uzothini Misele. miseke Amen. halleluya Amen. amen Amen. so umntu ozimiseleyo into ibhayibhile uEliya wabe wenza i-action yokuthandaza halleluya Amen. xa uthandazayo ndike ndibukela apha koYouTube halleluya abanye bathi xa uthandazayo bakuthiwa ngadolo abanye bama ngeenyawo amen Amen. abanye wenzenze yomlulene Amen. ungathi upresswe ngejarate halleluya Amen. ithi ibhayibhile uEliya waba wathandaza wahlala phantsi wafaka intloko phakathi lemilenze yakhe Amen. into abangafaka intloko phakathi emilenze wefuna uba nomntu odlulayo angamboni Amen. andisiwayo abanye abantu ngabathazayathi bathini bacimele bavala amehlo abafuni ubona into yombazamisi because ngeyixesha luthandaza nje umntango mambheka athandaza uba umntango umile ntanguli
Amen. Amen. Xa unothandaza ubona mbele naloko ungaphelana unothandaza usirias ndaba thandaza kwenziwe khona aluvula amehlo ejile umnyango ndandisafuna usucimele amen okanye uluthandaza pha uviziki ka ndandisazingcosikufake nasisipika uvala amehlo awuthini uzokwazi uba serious and then uthixo yena uzokwazi uba yena ngokwakhe aweyonke into ephangaphandle yenzekayo ngoba utheni uhoye yena yile yohoya abantu amen wandifokase kuthixo nayifokasa ithi lebabele qukelani kum ndinguthixo nam ndiqukela amen abazamandla abaqukeli kuthixo amen noba sebequkela abaqukeli ngokuzimisela amen so uyesu wayenabafundi wayenecrowd wayenabazalwane but wakhetha bayi-12 out of 70 out of 17 out of 50 out of 5,000 out of 10,000 wakhetha abantu abayi-12 amen kula 12 waphinde waphungula uyuda omncane washiyana nge-11 amen so akukho ngabantu abaninzi ukuze kuthandaze umuntu azimisele amen noyesu ithi wayehamba nabafundi bakhe ebhayibhileni wakweca uyohane nopetros wathi masenyukele entabeni siyothandaza amen wayehamba nabo bonke abafundi bakhe kodwa ngiyafika pha wathi masisihambe nje nabayi-10 ithi babili baphosa zomgama ngelitye ongakuloo ndawo bashiye abanye nxa buyayo balela bazalwane wathi ngicela nithandaze maningayini ngalale game waphinda basithi nxa buyayo abalela again amen yena eve hambe ethini thandaza abantu abayi-2 ithi bathi wathandaza loo game leyo kodwa bavela u-eliya nomoses ngoba wayetheni kunjani njoku nopetros waboma namo Eliya thina nomoses ngoba utheni upetros uzimisele uyabona umebelala bazange bone walondwa entabeni waku-eliya phaya wakunomoses phaya abazange babone kodwa bekhona amen kunjalo ithi ibhayibhile bavele behleli phansi kanti baveze betheni bephezulu enze babonakale emehlweni abantu kodwa eziya angazibone walonzo emva ngabantu kodwa ngesikhona amen because obetheni abengazimiselanga wathi wabuya ethi kwasithanda wathi ndiyancela ke noba yi-hour ne-1 nje ngithandaze kude kuphele ntoni i-hour oko igqibi i-hour nemanguthandaza zange okayigqibi i-hour thandaza sinazo okayigqibi i-hour siya nome kuba kandingekho nandikhona amen wabecela bagqibe noba yi-hour enye betheni bethandaza konayo ka abazange bayigqibe kwelo hour if bayigqibe abazange babone noba kwenzeka ntoni kwezi yaba nguyohane upetros ngoyekuthatha waye upetros icebo masekheni uyinqoba emithathu apha kentaba omnye ube nguka-eli kamoses ube ngukayesu amen ubebone ntoni umbono phi entabeni kanti uzimisele ngokya wayengazimiselanga upetros ithi babili wacelwa nguyesu uba makabese ayeke uba ngumlobi weyintlanzi ube ngumlobi wabantu ahamba uyesu xa buyayo upetros luphindele ey'ntlanzini because utheni akazimiselanga waphinde wabashiye nxa buyayo babuye ey'ntlanzini again kanti upetros utheni akazimiselanga ngoku usazimisele wathi ezizabethe wathi yabona awungena etrongweni because utheni uzimisele amen wathi nebemkuyesu waqoma kuthi ikhona intombazana kuthiwa nguThabitha phaa iswelekile wayeThabitha kum yavuka intombazana because upetros utheni ngoku uzimisele wafika siyabamyekile ke ngokuba usimoni kayona igama lakho ngupetros ngoba uyambona utheni wamuza ingabe uyandithanda na sobe yes
Ngaphinda ngambuza futhi njalo yes. Amen. Amen. Wathi nombuzo wasithathu. Wambonga kwalapha enhlizweni yakhe inhliziyo kusebuhlungu. Amen. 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 Kanti impela uqalile ngokuthini ukuzimisela. Once ungabethela inhliziyo iba ngokucawe manje ecaweni awuzimiselanga. Amen. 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 Xa kufika phela enkonzo awufuna ungabe wadla benhloko. Amen. Amen. Ngasafika phela enkonzo nisawuta nomuntu Sawuta yonke into. Into hamba neyanda. Amen. Amen. Ithembe impasa ala nokuwe ayabiyaqhola. Amen. Awu lathela kakuhle. Amen. Amen. Kanti ixole ba ixesha lenkonzo lifikile. Amen. Ngibambi kahle because then ama ngisenkonzweni. Amen. Aliwe suyibalekise imoto. Amen. Akayaba ipoint wena baba. Fuma ngisenkonzweni ngoba. Amen. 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 So kufuneka kube nentshisakalo. Amen. Hallelujah. Amen. Kube nexhala because then akho senkonzweni. Amen. Ukubona umntana esikolweni nxa insimbi ikhale ekule ndawo ngafika esikolweni ihlobo yika ngakho. Amen. Lakhona nababendlu if babuye neletanyana engaka esikolweni. Mama umise uthi uningileta. Athi okay. Ngophepha. Nxa ade kitchen ebinga ulandela. Yalalela i1. Mama umise uningileta. Apheka abuya apha ukutya. Uhlala xa uqala ityiwe mama. Umise uthi nathi leta. Balentshisakalo. Nxa uboyekile into ethe ngubani? Miss. Amen. Halela canga sasa. Amen. So funeka sizimisele. Umima ngicela ngomoya uxolo ungalali utheni ubhaliwe homework. Amen. Ayibhala sebusuku. Amen. Amen. Kuba intosi enkonzo John angolele ngokole idlala. Amen. Amen. Wasizimisele ngoThixo. Ukuthi ungaphezulu kuno class teacher. Ukuthi ungaphezulu kuno principal. Wathi uzimisele ngoThixo uzokwazi uzimisele ngoprincipal. Amen. Ngoba notisela aba bahlekisa ngabantwana esikolweni uthi hayi ucakana nje ngaphambili kanti umisi utshekisa onye umntana ongenampayo esikolweni. Amen. Amen. Nawo usiye belikwayichaba esebukela ucutting edge. Cutting edge bekuveza abantwana besikolo ababaye bade bazixhoma ngenxa yokuphala kabuhlungu esikolweni. Awungisa wande waxhoza ngenxa yephethe kabi umntana phi esikolweni. Kanti nxa uzimisele kuThixo nokuprincipal nokutisela benza kwezinto ezirongo uThixo uma ngokwakhe athi nothi kulona umntana. Amen. Ngoba uyamazi lo mntana utheni uzimisele ngayo uThixo. Abo mina ndinguThixo xa le nto ezimisele ngayo nami ngizimisele ngayo. Ndibonke abantwana bami othe abachukumisa uyatshamba umlilo. Amen. Amen. That is why the Bible says do not touch the anointed. Amen. Amen. Ngoba kuchukumisa abagcotshwa bami. Amen. Amen. Wantu uqukele uThixo ukwenza umgcotshwa wakhe ukwenza umntwana wakhe. Amen. Wantu nachukumisa wena uThixo awulwele wakhe. Amen. Ayizokule verse ethi nothula kanina uThixo ondilwele. Amen. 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 So xa ithi iBhayibhile ungu-alpha ungome usiqalo usisiphelo ifuna ukuqale ngayo before esikolweni. Amen. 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 Kwaye ingoma yethu yodala pha kuthiwa kubo bonke oThixo akekho njengaye. Amen. Amen. Ithi phezu komhlaba ngamazwe kodwa wena Thixo ngodumo umazwe ngamazwe. Amen. Lo ngichaza uba uThixo ungaphezulu kwezinto zonke. Amen. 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 Incwadi kaYuda ithi ngumnini into zonke. Amen. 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 Bathi Simoni alimnini into zonke. Amen. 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 So uThixo ungaphezulu kwezinto zonke. Amen. Hallelujah. Amen. Asizimiseleni kuye. Amen. Hallelujah. Amen. Manje umfana besemsebenzini osanathe ngipole emhlophe. Wayemsebenzini pha. Ndithi kuye uthi yala akwabela nezigata kwendako ngiyajima oko. Amen. Uthi hey ndajima kwaphela. Ifleki zambili. Besithanda nto ngakho ngomhlunga yena. Amen. Ndidala zanjimayo. Suyeka. Uthi Jesus sinzima. Amen. Ndithi xa uzijimayo
Ufuna uba namhlanje mawube fit ngoku. Amen. Zime namhlanje nangomsomnye futhi. Amen. Kuba iphele iveki makuphele yesibili. Iphele yesithathu. Kuphele yesine. Kude kuphele unyaka futhi. Amen. Akuzawuphinde uqhube. Amen. Uzobona uzohamba kwami ukuthi ube njani na. Amen. Amen. Akulamhlanje namfana. Masithi wena unento ezenzela. Utheni? Idala kanje. Kanti lo msawenda ukhanselise nakusumayeza ngoba xa ufuna uphumelela entweni qukela kuyo. Amen. Abantwana besikolo ngoku if akaye esikolweni kuyabhalela ibona ifake metheza ngayo. Amen. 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 Kanti thina ngokuthi hayi nedipini qonda hayi yohandini ngawufike edipini hayi. Amen. Eminethini amalungu emasimini ndiyofuna. Haleluya. Amen. Yabo azangimiselanga nobazali bengangimiselanga futhi. Haleluya. Amen. So umntana ozimiseleyo akayibhudi into yaphi Amen. nomzana nozimiseleyo makangayibhudi into yasenkonzweni. Amen. Amen. Nanoba ulinge noba ngubana uthi uza abantwana bangazithethela mambhele utheni ubuzana bangazithethela. Amen. Ulibelwa kuyona batheni abakwaziyo. Amen. Amen. So zoyilibala into kaThixo ngoba nengelelo zakhe akunazi kulibala. Amen. Awufunekanga noba ube nenhloni ngento kaThixo. Amen. Ngoba naye uthi ube nenhloni ngawe. Amen. Phambi kwesihlanga lasengilosi. Amen. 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 Asizimiseleni. Amen. Haleluya. Amen. Akwazi mambhele umntana bawuqela uthanda abongo namhlanje mambhele hayi mambhele utheni Usimisele. uthena kuthanda 5 minutes abone ngoba i-5 minutes acela uyigqiba seku-10 minutes ngoku seku-20 minutes ngoku uthile ngadayeka utheni Usimisele. uzimisele. Haleluya. Amen. Afunda ivesi eyi-1 abhali ibhayibhile yolala ngoba uyivula ibhayibhile and utyhile enye ipage aphinde afunde aphinde atyhile enye ipage aphinde afunde aphinde atyhile enye ipage aphinde afunde uthele ngadayeki namhlanje Usimisele. uzimisele. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Asiphambe sime ngenyawo sizimiselani egameni kaYesu Kristu. Haleluya. Amen. Umuntu ozothanda namhlanje uthini ukuzimisela. Haleluya. Amen. Aqonde nto nanto endiyenzayo ngoku uzothini Usimisele. aqale enye. Haleluya. Amen.